pederski, kurca nemaš pa ti željaš, majku ti jebem, jeli? Okinuli su. Pa okinuli su ti glavu i kurac i moza budalo jedna je glupa ni življena životinjo jedna odvratna. Mamicu ti jebem gonarsku, će čuo sam radu jedan. Da vam kažem. Vršnu pičku maternu, mater ti jebem pokvarenu. Mene treba... Govedo jedno, mamicu ti jebem raspalu. Mene treba grašak. Puši kurac ti si čuo. Da ti kurac dam, jebem ti grašak, kurac ti kurac dam konju jedan. Smrdljivi jedan stvore. I mater jebem raspalu. A druže, ja vas fino pitam. Puši kurac ti si čuo majku ti tvoju jebem. Jesi čuo majku li ti jebem mrtvu? Živu i mrtvu, jesi čuo? Ovo stvarno nema smisla. Puši kurac mater ti jebem. Ja vas fino pitam. Jesi čuo, puši kurac pičko, ako imaš muda dođi da mi vlada sve riječi, pederčino jedna. Pederčino, je bulite u školu majku ti jebem, kad se tako smiješ na telefon za gonaru jedan mrtvi. Uško jedna mrtva mater ti jebem, brzo ćeš ti na čepurke, mami ti jebem. Sini, ugasi telefon tamo. Se čuvam, uško jedna mrtva. A da vam kažem, ja... Puši kurac majku li ti jebem, se čuo? Dođi vamo smrdljivče jedan da ti jebem mamicu, da te sjebem tu sad ko pičku mater ti jebem. Dođi ako imaš muda majku li ti jebem tvoju, si čuo? Mene treba kreta. Pa puši kurac majku ti jebem, si čuo? Na grašak. Pa puši kurac majku ti jebem, si čuo? A ne, no, ja tebe želim. Bedarčino jedna odvratna, mamicu ti jebem, i pute po školi, pa ti rešava mene zeš na telefon, mater ti jebem statističku, si čuo? Govnaru jedan mrtvi. Mrš mater ti jebem, raspalu, si čuo? Ovo mi dat ženu. Puši kurac. Pa dođi mamicu, evo ti ovdje, sad ću ti spustiti dole, dođi pičko jednako smiješ. Dođi mamicu ti jebem, dođi. Dođi da ti dam, slobodno dođi pičko jedna, nego ti kurca nemaš jedan, šta bi ti radio, samo se žužiš, ti idiš bezobraznije, čem bezobraznije. A mene treba... Mater ti mrtvu jebem, si čuo? Na grašak. Si čuo majku ti, na grašak, ma tebe usta majku ti jebem i sve ti poredu što imaš kući tamo. No i oni tebe stide pa ne znaju što imaju u kuću budalo jedna glupa. A mene treba... Majku, mrš govnaru jedan, dođi dole, mamicu ti jebe pa se popriča s tobom. Pičko jedna raspala, dođi ovdje. Dobro, ako mi imate da kasetu na grašak. Pa šta, pederčino, spušti slušnicu pa budi muško pa dođi ovdje, mamicu ti jebem. Dođi s pištoljem i godoćeš pederčinu jedna. A ne mene treba... Ma čeo ti to smrtljivče jedan. Nemo usta otvarati ti govni iz usta izlaze budalo jedna.